Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bahtına kabak dolması ve hazırladığım harca ufak bir ekleme yaparak yaprak sarma hazırladım. Bunların tarifini paylaşmak istiyorum sizlerle. Öncelikle bir büyük, bir tane de orta boy soğanı birazcık dişe dokunur halde kalacak şekilde doğradım ve hemen karıştırma kabıma ilave ediyorum. 2 büyük diş sarımsağımı da kolay doğranabilmesi için öncelikle bıçağımın yan yüzüyle ezdim ve minik parçalar halinde doğradım. Ve hemen soğanlarımın üzerine ilave ettim. Yarım demet de maydanoz kullanacağım. Sadece yaprak kısımlarını değil, birazcık da sap kısımlarını kullanacağım. Çok kalın olan saplarını ayırdım ve geri kalan saplarını incecik doğradım. Diğer maydanoz yapraklarımı da orta kalınlıkta doğrayarak hemen soğan ve sarımsağımın üzerine ilave ettim. Bugün hazırlayacağım dolmayı ve sarmayı zeytinyağlı olarak hazırlayacağım. Yani et kullanmayacağım. Onun yerine 1 su bardağı pirinç, yarım su bardağı dolmalık bulgur, iri bulgur kullandım. 1 su bardağına yakın domates rendesi, birer kaşık domates ve biber salçası ekledim harcıma. 1 yemek kaşığı da nar ekşisi ekliyorum. Hemen üzerine yarım çay bardağı zeytinyağı ekliyorum. Yeteri kadar tuz, kırmızı biber, karabiber ve çok lezzet verdiğini düşündüğüm köfte baharatı ve 1 yemek kaşığı dolusu da nane ilave ediyorum. Harcım için kullanacağım bütün malzemeler bu kadar. Hepsi birbirine iyice özleşene kadar karıştırıyorum. Daha sonrasında kabaklarımın hazırlığına geçiyorum. Kabaklarınızı soymadan yapmak isterseniz bu şekilde jülyen doğrayıcıyı çok fazla bastırmadan çizikler atarak kabağınızı hazırlayabilirsiniz. Bu şekilde hem kabağınız çok daha kolay pişecek hem de tüm lezzeti içine çekmiş olacak. Kabaklarımın baş kısmını ve sap kısmını ayırıyorum. Bu şekilde ben kullandığım kabakları 2'ye böldüm. Siz dilerseniz 3'e de bölebilirsiniz. Diğer bir yöntem olarak da kabaklarımı bu şekilde alacalı soyuyorum. Siz dilerseniz tamamını kabuğunun soyarak da kullanabilirsiniz ya da bu gösterdiğim şekillerden birini kullanarak hazırlayabilirsiniz kabak dolmalarınızı. Kabağımızın içini temizlemeye gelince de en kolay yöntem kabak oyacağı kullanmak, ama eğer öyle bir aparatınız yoksa bu şekilde tatlı kaşığının arka tarafını kullanarak da kabağınızı çok kolay bir şekilde oyabilirsiniz. İlk defa yapacak arkadaşlarım için tekrar göstermek istiyorum. Yavaş yavaş kabağınızı döndürerek içindeki fazla parçaları bu şekilde dışarıya kaşığın sapıyla çıkarabilirsiniz. Ve kalınlığını da dilediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Biz birazcık kabağın kalın kalmasını seviyoruz. O yüzden birazcık kalın hazırladım. Siz dilerseniz daha da incelterek yapabilirsiniz. Bir de küçük bir detay vereyim. Eğer direkt dolaptan çıkardığınız gibi kabağınızı kullanacak olursanız çatlamalar, kırılmalar olabilir. Bir süre oda sıcaklığında kabağınızı bekletirseniz herhangi bir çatlama, kırılma olmayacaktır içini temizlerken. Kabaklarımın tamamının içini temizledikten sonra hemen doldurma işlemine geçiyorum. Yine ufak bir kaşıkla içine harcımızdan dolduruyoruz ama çok bastırmamaya dikkat edin ve üzerinde birazcık boşluk kalmasını sağlayın ki kabaklarımızın içindeki şişen pirinç ve bulgurlar dışarıya taşmasın. Artan harcımı da bu şekilde geçen seneden pet şişeye koymuş olduğumuz, hazırladığımız yaprakların içerisine dolduracağım. Kabaklarımı pişmeye göndermeden önce bu şekilde içindeki harcın dağılmaması için üzerlerine domates parçası kapatıyorum ve daha sonra hemen pişireceğim tencerede sosumu hazırlamaya başlıyorum. 1-2 yemek kaşığı kadar zeytinyağı ekledim ve üzerinde yine 2 diş doğranmış sarımsağımı kavuruyorum. Sarımsakların kokusu çıkınca üzerine 1 tatlı kaşığı kadar salça ilave ediyorum. Domates veya biber fark etmez. Dilediğiniz salçayı kullanabilirsiniz. Daha sonrasında kabaklarımı bu şekilde tencereme diziyorum ve önlü arkalı birazcık kavrulmasını sağlıyorum. Bu kavrulma işlemi hem lezzetine lezzet katıyor hem de çok daha kolay
pişmesini sağlıyor kabak dolmasının. Kabaklarım tamamen kavrulunca da bir tane orta boy rendelemiş olduğum domatesin suyunu gezdiriyorum. Yine aynı bardak ölçüsüyle bir bardağa yakın su ilave ediyorum. Tamamen göz kararı ayarlayabilirsiniz. Kabakların çok üzerine çıkmayacak, yarısına kadar ekleyebilirsiniz su. Kabaklarım pişerken ben de sarmalarımı hazırlamaya başlıyorum. İçerisine böyle gösterdiğim ölçüde bir tutam kadar kekik, dağ kekiği ekliyorum ve iyice ezerek ekliyorum. Harcıma iyice yedirdikten sonra da yapraklarımı sarmaya başlıyorum. Bu yapraklarım bir sene önceki yapraklardı. Biraz önce söylediğim gibi ve taptaze, hem rengini hem kokusunu koruyarak saklanmışlar. Eğer bu yaprakları nasıl yaptığımı, nasıl sakladığımı merak ederseniz bir önceki videoma bakabilirsiniz. Daha kolay erişim için hem yukarıya hem de aşağıya linkini bırakacağım. Tıklayabilirsiniz. Yapraklarımızı sarmaya gelince bu şekilde ortasına birazcık harçtan bırakıyoruz. Önce yukarıdaki yaprak kısımlarını, sonra yan taraflarını katlayarak rulo olacak şekilde yapraklarımızı sarıyoruz. İlk defa yapacak olan arkadaşlarım için yakından da göstermek istedim. Önce yaprağın üst kısımlarını, sonra yan kısımlarını ortaya doğru katlıyoruz harcı koyduktan sonra ve yaprağımızın her tarafının açıldığından, iyice açıldığından emin olarak rulo şeklinde katlıyoruz yapraklarımızı. Tüm yapraklarım ve iç harcım bitene kadar sarma işlemine bu şekilde devam ediyorum. Çok daha ince yapmak isterseniz iç harcını birazcık azaltarak daha ince yaprak sarmalar elde edebilirsiniz. Sarmalarım hazır olunca da uygun bir tencerenin tabanına tek tek diziyorum. Siz dilerseniz dik şekilde de pişirebilirsiniz ama ben yatay şekilde pişireceğim. O yüzden de en son katladığım yaprağın uç kısmını aşağıya gelecek şekilde yerleştiriyorum tencereme. Tüm yapraklarımı tencereye aldıktan sonra da üzerine limon dilimleri bırakıyorum. Hem lezzet katacaktır sarmanıza hem de rengini korumasına yardımcı olacaktır limon. Yapraklarınızı eğer çok sıkı veya çok gevşek olmayacak şekilde sararsanız herhangi bir dağılma yaşamazsınız ama risk almak istemiyorum diyorsanız bu şekilde ısıya dayanıklı bir tabak kapatarak sarmalarınızı o şekilde pişirebilirsiniz. Su miktarına gelince sarmalarımızla aynı hizada olacak şekilde su ilavesi yapıyorum. Çok az veya çok fazla koyarsanız yine iyi bir sonuç elde edemezsiniz. Kapağını kapatıp hemen sarmalarımı da pişmeye alıyorum. Bu arada hem dolmamı hem sarmamı çok kısık ateşte pişiriyorum. Uzunca süreler pişirmeniz gerekiyor. Eğer altını birden açarsanız mutlaka dağılmalar olacaktır. Şu şekilde yakından göstereyim. Sarmalarımda herhangi bir kararma veya dağılma yok. Çok güzel bir şekilde de piştiler. Hemen limonlarını alıyorum üzerinden ve tekrar göstermek istiyorum sizlere. Rengi de pırıl pırıl oldu. Kabak dolmalarım da aynı şekilde lokum gibi piştiler. Hemen servise geçiyorum. Kabak dolmalarım erimeden, dağılmadan, içindeki harcı dışına taşmadan lokum gibi piştiler. Hemen keserek iç yapısını da sizlere göstermek istiyorum. Hazırladığımız bir harç ile iki farklı lezzet elde ettik. Bu şekilde hazırlamak isteyenlere şimdiden afiyet olsun. Bugünlük benden bu kadar diyorum. Başkaca videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.